Salha khe keha mastor bini satro ni nouh wo thanng ha. Abo satro khe tanoi tatham khe school wo phai ya ma. Akhe abo mastor ha bini nouh wo thanng ye bung bai malai ye bung no swunng ha, Ma ong mi phai mai ya? Satro sa ha, Nai di, ang le gorib, being dei khe bo simo rungmo bang ya. Saha saha uana sroh pai ya nouh wo se aini buskang future ba bang nai ha. Bo kau khna ye abo mastor sa ha, Nung aini uklau uklau ruhphreh phai di, keha samung phrung nai. Abo ni srahha lama hinglai ye brao keha toisa toi yolkhlaimo wo thanng ha. Aro souh ye abo mastor bahcha ye abo toi yolkhlaimo no naisuh tong ha. Bini satro pho no bung naisuhmo nuh ye bung no nai tong ha. Phuaing ching saja ong tha. Baha khe saja ching sari ongkhaoh ha. Abo satro ha ling hoih ye bung no sa ha, Nungba mphuh wo baihkhi ni hala bo toi yo ba? Aro pho bung maha bsa sa ya. Uchih tei waiha swunngphi ha, Nungba mphuh wo sro baihkhi ni hala bo toi yo ba? Aphuh wo bung sa ha, Toisa toi yolmo thaoh ya ha le, ang le baihkhi ya. Hing khe bo kau khna ye abo satro lih wa ha. Bung lih wa ha, akhe ba brekhe ongphi ni? Toisa toi ba brekhe yolmo thaoh phi ni? Hing ye bung choung ha. Bo choung ye bung bung no mastor no swunngphi ha, Akhe ba brekhe ongphi mai ni, toisa toi rao le yolmo thaoh ni ya le? Hing ye mastor no bung sa khe, mastor sa ha, Ei, bo no nung no ang bchiri ni toimo. Chini mnusu jibon pho bo toisa toi yolkhlai tongmo dei se. Keha pho mthaoh ya, keha ni baoh pho thaoh ya. Nung nijer se ma mthaoh nai. Boro no chini mnusu brouh no si yag nai je toisa toi yolmo loge de yol sing thanng nai, na zaga krungha tong ye, bomsouh ye, achouh ye, bkha bai ye, uana ye, chem ye achouhphi tong nai. Nung jodi se toisa toi yolkhlaimo loge yol sing thanng khe, nung le ham se ong ha. Bo toi yolkhlai tongmo pho chini somoi kaham hamya no sirimo dei sei. Jephuh pho nini life wo somoi hamya souhphai phuh, situation jesuhba hamya ong tong pho, nung jodi se bkha bai ya khe tongsomai khe, purthimbi ni jesuh kau kmai phai ye saphai pho, nung no keha pho mchem mai ya. Khokchimo le nini life wo maha ya. Lo ha ni life wo se souhphai ou. Purthimbi yo problem jodi se tong khe, abo ni solution pho no tong ou. Ma ong hala nung lekha wo asuh kaham ong ya pho. Purthimbi yo lo brouh le lekha bai le chápai tong ya. Nung jodi se lama wo gari kaham khe ma chálo tongmai khe, aphuh wo nono keha pho phai ye songnai kroi ong nai, nung bsa class pore hala hing ye. School ni result le chini future le decide khe ya. Chini saohthaihmo, chini samung tangmo se decide khe nai. Lekha snungmo bai maha ya. Jodi se brouh ong ye bkha kaham bai khe bo purthimbi no nai khe, samung kaham tangma le bangma se. Jesuh pho uana ye achouhphi ta tong di, bahcha di, purthimbi no phnuh di, nai di, ang pho samung keha le kaham tangmai ha, aini phaing bai hing ye. Mma-mpha ni rang no bsa sphai sini, bsa tongthok sini brao rang bai. Kha kamo le aphuh se ongkhruh nai, jokhon rang khe chini tongthokmo khe chini mma-mpha rao ong nai.